Ma olen suus tarant liiga akku peal. On. Keerab pers, paneb võtmega lühis. See tuleb välja, et see ei töö. Aga see seisab kaua nii kaua, kui Hoia lippu madalamal. Sandra, vaata issi. Väga hea. Palutud ilma liigata ka üks. Kõttu ka minna, emme sellest minna. Hoidis kinni. Hõmatasid ära. Jänk. Liina, mine nüüd eest ära. Sa olid väga ilus. Oi, kui üles pilti. Ära nüüd. Kas natuke lippu saaks madalama? Kõik kavas saab? Noh! Kõik kavas saab? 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 K